Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini n 6 yebrir 2022. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad nexdem akka srid, acḥal aya ur d-nexdim ara, ass-akini d ass n larebɛa, nenna-yas ad d-nawi akka kra isallen i d-nḥawec ɣef wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, ladɣa leqdic i txeddem neɣ i tettheggi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i temlilit ara d-yilin ddurt i d-iteddun. Nenna-yas ad wen-id-nawi kra isallen i d-yerran lwelha-nneɣ, balak ur ten-teẓram ara, nekkni newwi-ten-id sya u sya, nḥawec-iten-id, donc s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ isallen akini, qqimet-d yid-neɣ. Bien sûr, ad d-nebdu ihi s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel yettheggin timlilit-ines i d-itteddun ara d-yilin akka waḥed n sebɛa ayyam, imi yeffeɣ-d ass-akini d le programme neɣ ahil i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, tenna-d belli timlilit akini ad d-tili ass n 13 yebrir, ass n 13, ass n larebɛa i d-iteddun, donc pratiquement nezmer ad neḥseb tmen ayyam ma yedda-d wass-nni. Donc ass n 13 yebrir ara d-tili temlilit akini gar la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid, dihina di Celɣum Lɛid, ad d-tili ɣef 3 ɣir rebɛa d asawen ara d-tili, ɛla ḥsab le programme i d-yeffɣen tameddit akini sɣur la Ligue de football professionnel. La JSK tanonsi-t-id, nwala di la page-ines, tanonsi-d timlilit akini i wass n 11 yebrir, taggara ass-agi tameddit akini tessufeɣ-d la Ligue de football professionnel, tessufeɣ-d timlilit ad d-tili ass n, donc ass n 13 yebrir, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ di le site internet la LFP. Timlilit akini, bien sûr, ad d-tili gar terbaɛt la JSK, attan deg umkan wis xemsa s 40 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, nettat akked Celɣum Lɛid, attan deg umkan wis 12, deg umkan wis 12, iqerreb cwiya ar le danger, ad d-tili, nettat tesɛa 27 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Celɣum Lɛid deg mi tebda tilɣuɣa, terbeḥ ala setta temliliyin, texdem aṭas les matchs nuls, tesɛa les matchs nuls i texdem, d acu texṣer diɣenni tmanya temliliyin. L'attaque-ines tewwi-d 21 tneqqiḍin, la défense wwin-as-id 25 iswiyen, mačči d tneqqiḍin. La défense-ines, donc l'attaque-ines tewwi-d 21 yiswiyen, neɣ les buts, ma d la défense-ines wwin-as-id 25 yiswiyen, donc il y a une différence négative n rebɛa yiswiyen. La JSK di tama tesɛa 40 tneqqiḍin, ula d nettat tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, nettat akked la JS Saoura. Donc la JSK nettat terbeḥ 10 temliliyin, texdem aṭas les matchs nuls i texdem la JSK, 10 les matchs nuls gar wid n daxel d wid n berra. Daxel waqila rebɛa i texdem, berra texdem setta les matchs nuls, texṣer tlata temliliyin, c'est bon, c'est un bon score, trois matchs perdus à l'extérieur, d lɛali, c'est une bonne chose. L'attaque-ines tewwi-d 25 yiswiyen, wwin-as-id i la défense-ines 13 yiswiyen. Voilà donc le tableau ayen yeɛnan la JSK deg mi tebda tilɣuɣa, donc ass wis 25 akini ad d-ibin ma yella la JSK ad tizmir ad d-tawi agemmuḍ lɛali dihina, amek i s-qqaren, di Celɣum Lɛid. Ncallah d ayen i nettmenni. d-iniɣ tanemmirt i Belqasem akked Rezqi i d-ikecmen akka yid-neɣ, lɛeslama-nwen. Llan wiyiḍ diɣenni, wikini uran-d awal dihna, bienvenue di le Top Chat, lɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen akkit wiyiḍ, bien sûr. Bien sûr, tura ad d-nawi, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi awal ɣef wayen i d-yenna ass-akini, yiwen n l'entretien i d-yessufeɣ, compétition, nwulef tura di compétition i d-yettawi awal uselway n la JSK, donc Yazid Yarican. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-fkeɣ globalement d acu i d-yenna, neɣ l'essentiel n wayen i d-yenna. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, Yazid Yarican i d-tettwalim ɣer tama-w dakini, voilà, tteswira-ines d taqdimt ɛla kulli ḥal, yewwi-d awal di compétition ass-akini, i d-yeffɣen ass-akini, yewwi-d awal ɣef amek i yettwali tarbaɛt n la JSK, ar wanda tessaweḍ, yewwi-d kra n wawal ɣef kra n tlufa, nenna-yas quand même, ad awen-id-nfek kan une synthèse kan akka, s lemɣawla. Tamezwarut, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK tezmer, c'est possible, i d-yenna, tezmer ad tfak deg umkan wis sin di le classement, donc di le podium, u d ayen ara s-ifken lḥeqq bac ad turar la Ligue des Champions, ma tessaweḍ ar wayagi. Voilà, yenna-d lmezwir, amkan wis sin, c'est à notre portée, akken t-id-yenna. Di tama nniḍen, yewwi-d ɣef imyuraren d usleɣmay, ladɣa Ben Sayaḥ, yenna-d Ben Sayaḥ netta ad ifak lɛeqd-ines, le contrat-ines di taggara n la saison akini. Yenna-d, bien sûr, il est libre, tura ma yesɛa une proposition ad iruḥ ar wanda nniḍen, ladɣa l'étranger, d ccɣel-is, d lḥeqq-is. Ma yella ur d-yelli ara wayakini, tiwwura n la JSK llint-as bac ad yeqqim, axaṭer d yiwen umyurar ifazen. Di tama-s yenna-d diɣenni ayen yeɛnan asleɣmay Swayeḥ, yenna-d Swayeḥ, yenna-d ad nehder yid-s bac ad nprolongi yid-s. Voilà, ad walin ar zdat amek ula d netta Swayeḥ, imahat ad ilint les négociations, akken teẓram, surtout ma llan de bons résultats, Swayeḥ yezmer ad idemandi kter n wayen yettaɣ, aṭas n leḥwayeǧ i yetteddun d wayakini. Donc c'est des négociations, ad s-proposin bac ad iprolongi, axaṭer iruḥ-d i useggas. Donc, voilà, iruḥ-d pour la fin de la saison akini, imahat ad yeqqim. Yewwi-d awal ɣef la Super Coupe, yenna-d bien sûr ad nnadi bac la JSK ad tawi la Super Coupe akini. Yewwi-d awal ɣef, amek i s-qqaren, les sponsors, yenna-d belli à 99% la Sonelgaz ad tili gar les sponsors n la JSK, akken teẓram tineggura-yakini qwan, d ayen ara iɛiwnen balak la JSK ad taẓ ar zdat, surtout aɣbel n wedrim, sɛant-tt akkit trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, gar-asent la JSK. Yenna-d timlilit i d-itteddun akked Celɣum Lɛid, yenna-d ilaq ad terbeḥ la JSK dihina. Ilaq ad terbeḥ Celɣum Lɛid. Voilà, u ɛla ḥsab-is, yenna-d belli la JSK ad teǧhid, ad tili xir n wayakin i tella tura deg useggas i d-iteddun. Yewwi-d awal diɣenni ɣef yid i yeɣɣaren i le boycott n temliliyin n la JSK, yenna-d d leɛǧeb amek ar wanda nessaweḍ, anda yiwen ad iḥemmel tarbaɛt-is, yameɛna ad iɣer i le boycott, yenna-d ayakini am lebɣi ur d-yettili ara. Donc voilà d acu ara d-nini kan ɣef f wawal i d-yewwi deg uɣmis n Compétition, donc Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, i d-yewwin awal-akini, ass-akini, deg uɣmis Compétition i d-yeffɣen ass-akini. Voilà, diɣenni, ma nkemmel kan dima deg leqdic n la JSK, attan tettheggi aheggi-ines neɣ les entraînements-ines ttilin daki deg unnar umenzu n novembre, deg yiḍ i d-yettili leqdic, i d-yettili uheggi, nettwali tzemrem ad terzum ɣer la chaîne web n la JSK, akked diɣenni d, amek i s-qqaren, la page Facebook-ines, anda tzemrem ad twalim akka des séquences uheggi, les entraînements dinna. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef la JSK, grosso modo, d aya i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer la FAF, la FAF terwi tebberwi, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen d ayen ur nefhim ara akk. Tamezwarut, ilaq kan uqbel ad d-nawi deg wacu i terwi, i tebberwi, neɣ llan wid qqaren i tebberwiwi. Uqbel ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef ulɣu i d-yeffɣen di la FAF iḍelli deg yiḍ, pratiquement deg yiḍ i t-id-fkan, anda i d-nnan belli la Fédération Algérienne de Football, belli la réclamation-nni i texdem à la FIFA, donc ad tt-walin di la commission de discipline ass n 21 yebrir. Donc voilà, smektan-d di le texte-akini n la FAF, donc belli la réclamation-akini tewwi-d ɣef le match barrage-nni n la Coupe du Monde Qatar 2022, i d-yessemlalen tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n Lkamerun ass n 29 meɣres iɛeddan di Blida, akken teẓram i texṣer terbaɛt akini, donc tarbaɛt taɣelnawt texṣer le match akini, malheureusement. Donc la FAF teccetka ɣef wayen d-yeḍran, aṭas n leḥwayeǧ akka, technique, amek iɛedda le match, d acu kra iɣeblan i d-yellan. Akken teẓram, le but amezwaru i d-yewwi Ukameruni-nni, ideg i tessaweḍ tégaliser-d pratiquement, axaṭer tarbaɛt n Lezzayer terbeḥ dihina, Lkamerun tewwi-d le but-nni, i si mɛadalen. D acu le but-nni nwala takit, yella-d udeggar gar yemyuraren, amyurar, akken d-yella udeggar, yiwen umyurar n Lkamerun idegger amyurar tmurt n Lezzayer, winna ilḥeq Mbulḥi, le gardien, le gardien, bien sûr, yeɣli-yas deg ufus-is ubalun, dayen, umbeɛd yessawḍen les Camerounais wwin-d le but-nni. D acu yeqwa lhedra? Est-ce que d adeggar-nni i s-isseɣlin abalun i Mbulḥi, neɣ d Mbulḥi yeɣli-yas déjà ubalun uqbel ad d-yaweḍ udeggar-nni am lmuja, tewwet-d akkagi, telḥeq-it. Donc, yella-d fell-as wawal aṭas, llan wid i d-yewwin awal ɣef wayagi, gar-asen yiwen umyurar aqdim n Lmuludya, diɣen n l'équipe nationale, Ali Ben Cheikh, yewwi-d, yenna-d ɣef wayakini, anda ayen i d, mačči ḥaca netta, llan wiyaḍ diɣen i d-yewwin, nnan-d belli Mboulhi yeɣleḍ dinna, au lieu ad idégager abalun, ad t-iwet mebɛid s ifassen imi yeẓra ur t-id-yettaṭṭaf ara, netta iruḥ ad t-id-yeṭṭef kan akka s ufus-is, bla ma yeṭṭef-it-id akken ilaq, d ayen i yeǧǧan yewwin-d lbut-nni. Yella-d wawal diɣenni ɣef, donc dinna, d aɣbel n wemkan-nni, d la VAR akken i s-qqaren, donc la vidéo-nni yesseǧlen l'action-nni, ur tt-id-sɛeddan ara di lemkina. Ur tt-id-sɛeddan ara, ur d-tewjid ara, armi ɛeddant 3 ddqayeq, lweqt-nni, l'arbitre ikemmel leqdic-is. Donc, llan wid i yerran llum ɣef tilivizyu n Lezzayer, anda i d-nnan d nutni i iɣelṭen, imi ur heggan ara ttawilat ilaqen ara iɛiwnen l'arbitre bac ad iwali imi ara yili kra. Tagi d tamezwarut. Tis snat, wwin-d ɣef iswi i d-yewwi Slimani, donc, akken teẓram, yewwi-t-id, d acu imi walan ɣer la VAR-nni, la vidéo watching, neɣ amek i s-qqaren s tegnizit. Donc, dinna, imi ruḥen ad wali, iwala-tt dinna, iwala-tt, yenna-yas, yelḥeq-it s ufus-is, yelḥeq abalun s ufus-is, d ayen i fi yannulé le but-nni. Bien sûr, umbeɛd llum yella diɣenni ɣef Yizzayriyen, imi i yuqmen, imi, amek i s-qqaren, ur xdimen ara, ur kunsentrin ara iman-nsen i ddqayeq-nni, ddqayeq, les secondes tineggura, nwan d ayen ɛeddan ɣer la finale, la Coupe du Monde, donc qualifiés, d ayen i yeǧǧan les Camerounais, les secondes tineggura, wwin-d iswi i si irebḥen. Voilà. Donc, yella-d wawal ɣef wayagi-nni, d ayen yessawḍen Caraf Ddin Ɛmara, le président n la FAF, iḥuss am akken i d netta qui est visé, xedmen la pression fell-as, iruḥ, ihder-d di conférence de presse, yenna-d belli atan ad yedémissionner deg umkan-is. Taggara, ɛeddan kra n wussan, ɛni ad yili umeddukkal-is, wid yellan deffir-s, wid yellan yid-s, nnan-as ur ilaq ara ad tedémissionniḍ. Yeqqel-d deg wawal-is, yenna-yas ur ttdémissionniɣ ara. D acu kan, d acu kan, le bureau fédéral i d wi yesselḥay la FAF, nutni ugin ad démissionnin. Tura netta yuɣal-d, nutni atan ad s-regglen, donc attan d yiwet xaluṭa, amek tura ara s-gren? Netta yedémissionné, yuɣal-d, nutni ugin ad démissionnin, tteddun ur steɛṛifen ara yes, imi dayen yedémissionné, ay axaṭer temtem ssulin-d Muḥemmed Maɛuc, d netta i d ameqqran akkit gar-asen, ssulin-t-id d aselway n la FAF provisoire, bac ad d-heggin kan l'Assemblée Générale élective ara d-yilin akka f 3 cchur, ma yella ur d-yeḍra ara kra diɣenni ɣef wayagi-nni. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ma tebɣam kan ad nɣer le texte-akini i d-tewwi la FAF ass-akini. Donc, nnan-ak, la Fédération algérienne de football informe que la réclamation qu'elle a introduite auprès de la FIFA sera soumise à la commission de discipline pour examen et décision le 21 avril 2022. Pour rappel, cette réclamation concerne le match retour des barrages de la Coupe du Monde Qatar 2022 ayant opposé l'Algérie au Cameroun le 29 mars dernier à Blida. Voilà d acu i d-nnan, mais wid i d-yewwin awal ɣef temsalt-agi, i d-ikumantin le communiqué-agi n la FAF, nnan-d la réunion de la commission de discipline, à la rigueur, tezmer imahat ad txeṭṭi, imahat ma yella kra, amfarag-nni Gassama, donc, ma ad xeṭṭin, mais aɛiwed le match ad yaɛer bac ad d-yili. Donc nezmer ad as-nini imahat ur d-yettili ara wayakini, axaṭer yeṣɛeb lḥal, mulac tirebbuyaɛ merra ad ttdumundint ad iɛiwed, xas yeɛni normalement timsal am tikini, les matchs de barrage-akini, ilaq ad sen-fken l'importance tameqqrant, axaṭer ad tili terbaɛt tettheggi 3, 4 iseggasen ara tettheggi bac ad tessiweḍ ad tkalifyi s yiwen le match, le dernier match i s ara tkalifyi ar zdat, le match de barrage akken s-qqaren. Umbeɛd ad iruḥ un arbitre, yezmer ad yerwi akk ddeɛwa bac ad ifavorizi une autre équipe, ayakini am wakken d lbaṭel, xas yeɛni aṭas n wid i d-yennan belli Gassama ixdem lxedma-s correctement, plus ou moins correctement, d acu llan wid iɣelṭen, wid yesselḥayen ttawilat n l'enregistrement technique, donc d widak imahat i iɣelṭen ɛla ḥsab akken i t-id-nnan kra. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad neǧǧ addal, ad nuɣal ɣer tlufa nniḍen i ɣ-yeɛnan, ladɣa d Remḍan, d Remḍan anda ttnirbin yemdanen, mačči ttnirbin kan, ttnirbin, xeddmen laksidat, laksidat s wawal, yir awal, la wid iḥemmun awal sin ad as-ini wayeḍ. Yettili-d diɣenni di Remḍan akken imdanen, llan wid ur ttḥemmilen ara mliḥ awal sin, ad idegger wayeḍ, ad yerkeḍ wayeḍ, u diɣenni ttilin-d ibaxixen n ubrid, anda yezmer lḥal llan wid ad duxen neɣ ad uqmen, zemren ad xedmen un dérapage, akka am win i d-yeḍran ass-agi, xas yeɛni ur neẓri ara d acu i d-yeḍran exactement. Yeḍra-d un accident ass-akini di tama-akini n la rocade sud, ad wen-d-sekneɣ ttṣawer i d-tefka la protection civile, yiwet tkerrust, donc ixedmen un dérapage di la rocade sud n Wad Fali, anda imi yella uḥnucceg n tkerrust-agi i d-tettwalim dihina, donc yewweḍ leɛfu Rebbi win i tt-inehṛen, d yiwen umdan, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, yesɛa 67 iseggasen di leɛmer-is, ɛla ḥsab ayen nwala di la page officielle n la protection civile i yerzan ar dinna, bac jebden-d lǧetta-ines, wwin-tt ɣer sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir dakini di Tizi Wezzu. Ur nettettu ara kan belli diɣenni ussan-agi yeqqel-d ugeffur, yeqqel-d usemmiḍ deg yiḍ, xas yettili-d uɛeẓẓar akkagi, mi semmeḍ lḥal dakini, u yewwet ugeffur, iḍelli ɣlin-d même, ɣlint-d kra n kra, amek ara sent-tini, abruri, kra truḥ-iyi teqbaylit-nni, yewwet-d ubruri, ad nini kan yewwet-d ubruri d amecṭuḥ kan, yedda-d ubruri di lehwa, voilà, deg ugeffur-nni i d-yeɣlin, une averse ɣef leǧwayeh n 10:30, akken i 9:30, 9:30 d 10, donc yewwet-d ubruri, walaɣ-t akkagi, d amecṭuḥ, ɛla kulli ḥal, ur yeṭṭif ara aṭas, axaṭer quand même teḥma lḥala dakini ɣur-neɣ. Donc voilà d acu ara d-nini, ttḥadarewt iman-nwen imi ara tnehṛem, twalam l'accident akini, mačči ḥaca wakini, yella-d diɣenni ass-akini, dakini, di tama imi ara teffɣeḍ dakken i temdint n Tizi Wezzu, lǧiha n ccerq, lǧiha n Lwad Ɛisi. Wid dinna myewwaten, akamyun akked tkerrust nniḍen, myewwaten diɣenni. D acu dinna, ur d-yeffiɣ ara le résultat d acu i yeḍran. Ncallah kan salamat, tura ma d lmateryal ad t-id-ṣelḥen u xlaṣ. Voilà d acu i zemreɣ ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Di Remḍan, akken teẓram, aṭas n wid ur ttafen ara anda ara ččen imensi. Et oui, malheureusement, akka i teḍra ɣur-neɣ. Acuɣef les restaurateurs ur tteftaḥen ara deg Remḍan? Donc, deg uzal ur tteftaḥen ara, ttuẓumen yimdanen, lketṛa n yimdanen ttuẓumen, llan wid isetten, d ccɣel-nsen, d ayen i ten-yeɛnan, kul yiwen, wa yuḍen, wa yesɛa iɣeblan, wa ur yessaweḍ ara ad yuẓum, d ccɣel-is gar-as d Rebbi, bien sûr. D acu, akken ur yeqwa ara les clients bac ad fetḥen les restaurants, donc tteɣlaqen di Remḍan, ula deg yiḍ tteɣlaqen. Acuɣef? Axaṭer diɣenni ur sɛan ara une grande clientèle, setten akk yimdanen deg yexxamen-nsen, ḥaca llan kra n catégorie, llan wid yettɛicen di temdinin am Tizi Wezzu, anda ur sɛin ttawil bac ad ssewwen i yiman-nsen, ur sɛin ttawil bac ma llin kra n les restaurants, ttellin akka kra n les restaurants, xas yeɛni drus, anda s lexlaṣ. Donc, amek ara xedmen, anda ara ččen, ulac. Ad ilin d ixeddamen, ttɛicen dagi en célibataire, d imsebriden, aṭas, donc, ɣef wayakini i d-nnulfan les restaurants akini Ṛṛeḥma, iwumi qqaren restaurant Ṛṛeḥma, tteftaḥen-ten, ttɛawanen ddewla avec une somme d'argent, u ttɛawanen-ten diɣenni wid yesɛan akka, bɣan ad ṣeddqen, ttɛawanen-ten, xeddmen les restaurants akini, rezzun ar dinna, ttuqamen. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di tɣamsa, ladɣa di Rradyu Tizi Uzzu, la page Facebook n Rradyu n Tizi Uzzu, qqaren aseggas-akini fetḥen azal n 47 n les restaurants n ṛṛeḥma-yakini di lwilaya n Tizi Uzzu merra. Xas yeɛni 47, ad s-nini ma yečč yiwen 100, 4700, yecba-yi-d Rebbi drus, drus, axaṭer aṭas n yimsebriden, aṭas n wid ixuṣṣen, aṭas n wid ur sɛan ara ttawilat bac ad ssewwen. Donc, voilà, c'est un vrai problème. Ncallah ad d-yefk Rebbi ṛṛeḥma ar zdat, ad d-yili quand même plus de restaurants n ṛṛeḥma-yakini, s ṣṣadaqat n wid yettṣeddiqen bac ad d-yili wayakini. Nettkemmil. Remḍan diɣenni, d acu yettilin di Remḍan? D acu yettilin di Remḍan? D l'animation n deg yiḍ, imdanen tteffɣen bac ad ɛeẓẓren, bac ad mlilen d leḥbab-nsen, ad ruḥen ad swen lqahwi, ad qeṣṣren, ad rzun ar yexxamen, ad zuren, ad mzuren wway-gar-asen, en famille, neɣ ad rzun, ad d-qḍun lqecc, ad heggin i lɛid, u ad ḥewsen, voilà. Llan wiyiḍ, lketra diɣenni yettilin, ad d-nini wid yeṭṭfen di ddin, bien sûr, rezzun ɣer leǧwameɛ, anda i ttẓallan, ttneffilen, ayen umi qqaren ttneffilen. Donc, voilà d acu i d-yettilin globalement. En plus de ça, bien sûr, kul mi ara d-yaweḍ Remḍan, nwulef zik la direction de la culture, dakini la maison de la culture, surtout daki i temdint n Tizi Uzzu, d tagnit anda i d inaẓuren xeddmen l'activité nocturne, ttɣennin, rezzun la maison de la culture. Aseggas-akini ur d-yeffiɣ ara un programme akka, ur t-walaɣ ara exactement la maison de la culture ma yella d kra, meɛna ffɣen-d les programmes sya u sya, ma tebɣam ad awen-ten-id-qeddmeɣ yiwen yiwen akken i ten-id-ḥewceɣ di Facebook. Lmezwir, ad nebdu dakini s Taninna. Taninna d yiwet n tnaẓurt, donc, ara yecnun dɣa ass-akini di ṣṣala n ssinima n Buɣni, ara tecnu ass-akini n 6 yebrir, ɛla ḥsab l'annonce, l'affiche i d-yeffɣen di Facebook. Donc, les organisateurs nnan-ak ad tecnu ass n 6 yebrir di la salle cinéma n Buɣni. Sin ɣer-s ad terzu ass n 12 yebrir ɣer la salle Ibn Zeydoun di Lezzayer, ad tecnu dinna. Umbeɛd ass n 21 yebrir di ṣṣala n ssinima n Tegzirt. Umbeɛd ad terzu ɣer Bgayet ass n 27 yebrir, anda ara tecnu Taninna. Ma tebɣam ad truḥem ad teẓrem ccna-ines, ad d-yili, donc, ma tebɣam ad terzum ad twalim tanaẓurt Taninna. Voilà. Sin ɣer-s, ad nernu diɣenni, ass-akini ara tebdu yiwet n tfaska umi qqaren tafaska taɣelnawt amedyaz Iflisen Umellil deg At Sɛada i Sidi Ɛli Bunab, akka d-tettwalim l'affiche-akini. Donc, ass-akini ara tebdu, ass-a d uzekka d slazekka, du 6 au 8 avril, deg At Sɛada, Sidi Ɛli Bunab, Tadmayt, dakini di Tizi Uzzu, u ad yili, bien sûr, d tajmilt i Ṭaleb Ṭaher, donc, Ṭaleb Ṭaher, tessnem-t akkit, yiwen unaẓur yettwassnen, bien sûr, d tajmilt ara s-rren diɣenni di tezrigt-agi tis snat n tfaska-yakini. Donc, Ṭaleb Ṭaher, ass-a, azekka d slazekka, ur neẓri ma ad yecnu netta, mais voilà l'affiche i d-yeffɣen ass-akini, tpartajin-tt-id aṭas les sources, gar-asent wid ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tpartaji-tt-id, donc, voilà d acu yellan. Gar diɣenni leqdicat i d-itteddun, xas mazal lḥal ɛla kulli ḥal, mais maɛlic ad nehder fell-asent. Lewnis Ayt Mengellat, netta akked Ṭawes Arḥab, kul yiwen weḥd-s. Lewnis Ayt Mengellat ad yecnu ass n 25 akked 26 yebrir ɣef 9 n yiḍ di le complexe Marina Soccer i d-izgan di Tamda, bien sûr, à côté de la supérette Grand Espace L'Escale, tettwalim numruwat dinna, ma tebɣam ad tt-réservim. Donc, Ayt Mengellat iɣenni ass n 25, 26, ma d Ṭawes Arḥab, nettat ad tecnu di Bgayet ass n 13 yebrir, Buɣni ass n 14 yebrir, Tigzirt ass n 18 yebrir. Voilà, inaẓuren aseggas-akini ffɣen di Tizi Uzzu, ruḥen ar wanda nniḍen, d lɛali, ɛla kulli ḥal, ayakini. Yeffeɣ-d diɣenni, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, yiwet la photo, ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, non, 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 non. D Yasmina, wen-id-iniɣ kan, peut-être kan akka, Yasmina, nettat, donc, ad tɣenni ass n 8 yebrir, ara tɣenni dinna deg Uqbu, di Sala Atlantis. Sala Atlantis, ma tebɣam ad terzum dinna. Donc, ad nuɣal ar Complexe Arena, donc, complexe umi qqaren Marina Soccer, donc, ass n 20 yebrir, akka tettwalim dakini, ad iɣenni Murad Garbas akked Ṭawes Arḥab ara iɣennin, donc, ass n 20 yebrir ɣef 9 n yiḍ. Ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim dinna d acu, ccna yakini. Ad nuɣal ɣef Yasmina, ad d-nawi l'affiche-ines mbeɛd. Tura ur zmireɣ ara ad awen-tt-id-awiɣ akkagi, xaṭer ur ẓriɣ ara acuɣef, d acu i yeḍran deg winnat. Surfet-iyi, acḥal? Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad wen-tt-id-sekneɣ. Voilà, tella, tella. Ha-tt-a. Yasmina, donc, nettat Yasmina, le 8 avril, di ṣṣala polyvalente n Atlantis. Dinna ara tecnu, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna, ad d-twalim leqdic-ines. Voilà, nettkemmil, mazal-iyi kra isallen ineggura, ad wen-ten-id-qeddmeɣ, umbeɛd ad nfaraq, voilà, qqimet-d yid-neɣ. Uqbel kan ad nemfaraq, ad d-awiɣ kan awal ɣef les confrères-nneɣ n Liberté, ad yili ass-akini nnejmaɛen bac ad frun tamsalt-nsen, axaṭer win ikesben les grandes parts n tkebbanit i d-yessuffuɣen aɣmis n Liberté yedisidi-d ad yeɣleq la société i d-yessuffuɣen Liberté. Donc, ass-akini, n wass n 6 yebrir, nnejmaɛen ixeddamen, les journalistes akkit, les techniciens akkit, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ, u nnan-d belli yetteddu ad yeɣleq tura. C'est des questions ad xeẓren akkit, kul yiwen d acu i d lḥeqq-is. Bien sûr, llan wid ara iruḥen la retraite, llan wid ur ttruḥun ara la retraite, ad sen-fken les indemnités de départ ad ruḥen. Ayen d-yenna lqanun, ɛla kulli ḥal. Bien sûr, c'est dommage ad yeɣleq yiwen uǧurnan am Liberté. C'est l'économie de marché, ar wanda tessaweḍ tura. Donc, c'est regrettable. Teffeɣ-d niqal une pétition, une pétition bac ad demandin ad yeqqim, mais timsal-akini mačči d les pétitions i tent-iḥebbsen. Il faut de la finance, il faut de l'argent, il faut un repreneur. Ma yiwen yeɛya, yebɣa ad ibeddel, il faut un repreneur. Donc le repreneur-nni, anwa ara iqerrben bac ad yaɣ Liberté u ad t-yesselḥu? Ur neẓri ara, imahat à la dernière minute ad d-ibin wabɛaḍ. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ. Nekkini tura ttheggiɣ iman-iw ad ruḥeɣ ad nzeɣ. Llant kra n les séries turques, turques, sous-titrées s taɛrabt, ḥemmleɣ-tent s waṭas, axaṭer heddrent-d ɣef ttarix. Ttarix, akka am takini, la série turque akini, Épopée n Osman, Osman, fondateur de l'Empire ottoman. Ḥemmleɣ ad tt-waliɣ, ḥemmleɣ ad tt-waliɣ. C'est des batailles, mais mačči d les batailles kan. Les séries-akini ttwaliɣ-tent, llant deux chaînes turques, TRT1 akked ATV1 waqila, anda i d-xeddmen les séries-akini, tella takini, tella yiwet qqaren-as Salaǧiqa, tella tayeḍ Barberousse, c'est des séries intéressantes. Heddren-d ɣef ttarix, heddren-d ɣef les luttes zik, amek i ttmerẓan gar yinselmen d les chrétiens, donc les Byzantins, bien sûr, di tama-ina, anda kul yiwen yettadis i wayeḍ s les espions, yella l'espionnage, yella deg-s lexdeɛ, ixeddaɛen, ad yettkel fell-as, ad yeqqim yis, ad isett yid-s, netta yettawi lexbarat i uɛdaw-is ar wanda nniḍen, umbeɛd ad sen-id-zewren, ad sen-nɣen, ad sen-uqmen. Vraiment intéressant, mais ayenni yettmal-d amek d lexdeɛ, di lexdeɛ i yerreẓ laman, voilà. Donc akka ciṭuḥ ad ruḥeɣ ad as-waliɣ la série-akini turque, Osman, Osman akken i s-qqaren, ma tebɣam ad as-truḥem ad twalim. Intéressant, vraiment intéressant. Umbeɛd, bon, ttwaliɣ-t akka en turc, smeḥt-iyi ɣas en turc, umbeɛd xeddmen-as-id la traduction, sous-titrage en arabe. Donc, ad tfehmeḍ dinna d acu i heddren, d acu i nnan, d acu. Osman akini, c'est le fondateur de l'Empire ottoman, neɣ Lɛutmaniyin s taɛrabt, الإمبراطورية العثمانية العظمى. Voilà. Donc, akken teẓram, tessaweḍ teṭṭef même tamurt-nneɣ n Lezzayer. Barberousse, bien sûr, yessaweḍ-d armi d Lezzayer. Donc, c'est intéressant. Ttekkini tura, ad yili tura, bdan sɛeddayen-d akka quelques images de la précédente, le précédent épisode. Tura, ɣef 7 ad d-bdun l'épisode i d-iteddun, ass-akini ad yeḥmu useqqi di la série-akini. Ma tebɣam ad twalim, donc, TRT1, voilà, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-iniɣ TRT1, normalement, i tella, normalement, i TRT1, normalement, i TRT1 i tella la série-akini, ma tebɣam ad twalim. Voilà. C'est la prochaine fois ad awen-id-hedreɣ fell-as. Ah, voilà. I ATV, i ATV i tella. Xedmut ATV direct, ATV direct, ad awen-id-teffeɣ, c'est sur internet, hein, ATV direct, ad awen-id-teffeɣ la série-akini. Tura akkagi tella, ttɛawaden-d kan des images neɣ une synthèse n l'épisode iɛeddan. C'est intéressant, ma tebɣam ad twalim. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, nekkini ad ruḥeɣ ad waliɣ la série-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s deg yiḍ-akini, ma yella kra d'urgent, ad nuɣal ɣur-s deg yiḍ-akini. Nekkni kul ma yella quelque chose d'urgent, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. U ṣaḥa fṭurkum, ha?